kisa guardian rok nijini jani ja bwsano phwrwngna bagwi form rok nagwi joma rwlaini thangbaimani tini belai no borok bangkha aswk bir hinwi samanliya form rok joma rwlaiyani boni token number baksa mao baksa maya khe si tini phirok laima tongbaikho hwnkhe naisinglai tongbai already baksa majak baksa majakya. Naisinglaini tonglaijakbai bwsano phwrwnglaini bagwi Khumpui Academy School norok nugwi mankha. Borok bai mwnai ri, Khumpui o form nani phainai rok, bwsa bwtwi ni bagwi, bwswk bupha rok, guardian rok kosto khai tongphai. Yang tongo bwrwi rok. Ya, yang mwnai ri, yang kwbangma. Lama o kosto ma khai tongbaio, jani jani ja sani bagwi. Mo, kataijak, lai tongo. Yang ni, yang ni light power bai hai na. Kwbangma buma bupharok chwraini bagwi naising tongbaio. Somoi tongkho khwna bo tei jara o school o joma rwini hinkhe free school ba 12 jora free ni, haini bagwi besibak borok bangkha na hinwi khaio asa. Norok bo jora tongkho rwini hinkhe rwbaidi, haini bagwi ang kisa message khaijago. Mankha hinkhe to kaham kok lottery si cholinai phu tabukni o test rok KG 1 ni simi 5 jora hinkhe belai no lottery khe choli sinai. Hinkhe nini bike o tongkhe bo tubujak sinai, bike o kwrwi khe bo tubujakliya, kismat ka khel hai. Hinkhe 6 ni simi 12 jora hinkhe belai no test ma rwnai phu. Aswkno hambai norok thangmano nainai hinkhe school.